turuas ni Tuhatta, ala nang masuk nama prosesi perhubas ni huriatta di Tikion, ima di minggu Advent Parjolo, rap jongjong mahita. Huria nani halongan ni Tuhatta, nunga sa hatita nuaing tuminggu apen na Parjolo, ima ubas pangaradeo dihita, managam haroro ni Kristus padualehon, nariko barhon marhite lilin na piolet, alanii hugalahima lilinon, tadda ni pangaradeota. Nuaing dibagasan la si roha mardongan mauliate, pinasahat ma tabe tuhamu, selamat apen ma dihamu saluhutna. Selamat apen ma naro Tuhani. Ganuk bongot hita tu apen, ditugu-tugu do hita tu pakirimon na mangulu, laus tiki perpuasaod do apenon di halak Kristen, manakasi diri dohot paubahon roha, asa hobar tulomo ni roha ni dibata. Ima na dikobarhon marite warna nitutup langgatan dot lilin na piolet. Diarahon minggu apen parjolood do hita, asa mardalan di hatiuron ni Jehovah. Dinatongon torop halak namarhoy-hoy siala mangae panahit ait nalamrarat di portibion. Sodang hatiuron ni Mesiasima pahehe pakirimota, dibagasan lasti roha, manomu-nomu Raja Hamuliaoni maredde mahita. Hudul mahita. Raja
marhite-hite goar di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni Todi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Pabohamu ma tuborusion, idama nungaro hatoon mi, idama ihuti ibana do upa silehonon na, jala pamalason na di jolona. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan di bata pargugo na suatu dosan, na tumapalangit dohot tano, kinorhon ni asi ni roham do ubayin sahat hami tu taon huria na ibaruon, lehom matu huriam tudim na badiay, dohot hamaloon siyan ho, asalam rarat jalagadda harajaw di tonga-tonga ni hamion, sa leom mahirasi roha tunaposom makataon hatam, asalam denggan huriam marhite siani. Tongon di ari sada Desember di patupado parningotan hari ait sapor TV. Hupangido hami tuho. Say sungguli mahuriam di Portibion. Asa gabi inganan pangulonan dohot silehon apul-apul tuakka na mangae panahit ait. Bahin mahami gabi habaoran ni toholongmu di Portibion. Sa leon bengit di roha. Gogo dohot pangatusion, tuakka keluarga na mga raduti na sida, ng akka para medis na merawat na sida. Sa ipadaw masyan na sida padelean, alay gohi ma roha na sida dohot olong nakpakirimon. Pataw na sida gabi panodang tuakka na hinaholongan na. Sa ihoma dongan na sida, dito nga ni ulaon na sida. Pargugui mahami sa luhut na manguliho di bagasan hapursyaon na toktong. Asamanahan hami sa hatro di ujung na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mared di mahita. Tatangihon mapati ni debata di minggu sedarion, imana tersurat di Psalmen bidusada ayat sada dohot dua. Martua mahalak na soolo manghihuton tahi ni akapar jahat, jalan na soolo jongjong tudalan ni akapar dosa, jalan na soolo sahudulan dohot akka pangarehei, say pati ni Jehovah do lomo ni rohana, jala say i dipikiri rohana arian dohot borngin. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan di bata lawang ulaon hobar tu patik nai. Mangulahon na hobar tu patik ni. Amin. Mared di mahita.
tatopoti ma dosatta martangiang mahita. Ali amanami jala di bata nami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung midahami, huparhatu jala hupatupoti hami do dosa dohot pangalosen nami nagudangi di jolom. Ay jot do hami mardosa maradupoko, jala jot do husungkil hami rimasmu, marhite sian pangalosen nami di hatam. Huparhotopot hami do pakatayon ng pangalahon nami na mabahin mabugang roha ni dungan nami na mga sahit aits marparmati maruham di hami mamalum ma nahasit na niaya ni dungan nami lehon magugo pakirimon dot dami na siyan ho turoha na sida lehon madihami habisuhon na siya ko marhida ganuk jolma di bagasan holong dada di bagasan panghumon. Pergugui keluarga dohot tenaga medis nama kubasi nasida. Padao siya nasida akasahit. Tatap mahami marhite-hite asi ni roham. Jala sisa madosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anakmu, anak haulongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasesaan ni dosa. Adong do dihita situa ni malim na songoni. Nahudul siamun ni bahabangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbahini ibana do panguluhon ro di ujung na akan sa do ro tu di bata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangiakon nasida. Hasangapom ma di debata na di Gijang. Amen. Marid de mahita. Tatangihon mahatan di bata, turpuk epistel di minggu apen na parjolo on tarsurat di Roma biddu 10 ayat 10 sa trudi 10. Imarik kotihamu ala dibutuhamu tikina ala nong dapot do obasna lau hehe sian namudum ay nung ngajumonok haluot tanumaeng sian uju gabi persea hita. Badia mahita marpangalaho songon napatut arian, unang masalpuhu parmanganon dohot parminumon, unang marharorangon dohot margadubus, unang marbada dohot mangiwuru. Ima sahatna, martua do akan natumangion hata ni dibata jala na upeoksa. Amen. Marid de maita.
tahata dakko ma haporsiautai, songon na hitani dakko ni dongata sa porsiaon di sadok portubion, rap ma hitamandok. Au porsea di Yesus, hido ama paragun na suatu dosan, na tumo palangit dotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah na sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean santo di perbadia, adorak sohabubuhan. Ido tuwata, na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na maitar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banu aturu dong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun de bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana, plok sogot tanoon, manguhumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea ditod di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai na bandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak na umate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabigay makor sian punguan ina kamis.
tabegema tikting namasa di huriata. Oras ma dihita amanginang. Tabegema titing di huriata. Titing Minggu 30 November 2025. Parjolo Gowarni Minggu. Gowarni Minggu sadarion ima minggu apen parjolo do topik minggu mardalan di hati uran ni Jehovah. Dua nameragam sada danak nasorang. Nunga di bahasa-bahasa Tuhata sada dan anak bawa di keluarga Amang Repol Pasaribu. Inang pendeta Sihol M. Simamora SSC Teologia. Nah di hari Jumat 20 November 2025 sian wek sada energi 24 sada pitu 65 hipasdo danaki rahap dot natorasna. Dua padidion nabadia khusus. Sadari on di parminggo pukul 6 wib di patupa do sakramen padidion nabadia khusus tu sahala danak ima Nathan Geberial Esra Sagala sian wek pitu tolu ruas natabba. Mamuka sadari minggu tanggal 30 November 2025 nunga gabe ruas ni huriata keluarga Amang Jerry Perwibe Pasaribu inang MB Mawar Septriani Panjaitan rap dohot sahalak yanokonna nasida Rosian HKB Ciputat Resort Ciputat distrik 2 Besada Banten maringanan di jalan Beranti Blok A 2 nomor 4 Tangerang sian wek tolu busada energi 25 sada walu tolu 2 opat titing pabagasso titing parjolo naing majalo pasu-pasu pabagasso ma Arianda Christian Turi anak niamang penatua emeritus Raples Sianturi do inang diten bukit ruas gereja Batakaro Protestan do Orwana Gresensia Evangelista Sirait Boroniamang pendeta SP Sirait STH Nahinan do inang pendeta Riswanti Panjaitan MTH ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Wik do Besada Martupol di hari Sabtu tanggal 20 November 2025 di HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota pamas-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 27 Desember 25 di HKBP Padang Bulan Resort Padang Bulan masuk pukul siawib 5 ruas namunding. Nah di hari Kamis tanggal 27 November 2025 nunga jumolo marujungolo Amang Junar Nainggolan umur 66 tahun sian wek 27 energi sada 5 sada 4 makabaluhon inang Sintiria Sirait di Batama nama ngapuli sude keluarga onom pilihan tu resort sadariom minggu tanggal 30 November 2025 di sude parmingguon tapatu pado papung polea dung sipul jamita tujolo marhitam plot ima laho haperluon ni HKBP Resort Tangerang Kota. Pitu sermon pangulan nagotik ki HKBP Distrik Dubsada Banten. Di hari Senin tanggal 1 Desember 2025 pukul 10 sada wib borhat do pangulan nagotik ki di Huriata madohoti sermon pangulan nagotik ki HKBP Distrik Dubsada Banten maringanan di kantor distrik. Walu pesta Natal Parhaladu. Di hari Jumat tanggal 5 Desember 2025 di Patupa do ibadah pesta Natal Parhaladu HKBP Resort Tangerang Kota masuk pukul 10 bituip maringana di gedung gereja marhite titingon di Pangido Matu Sude Parhaladu HKBP Tangerang Kota dohot keluarga asa parsidohot Makalasson ulauni sia parmingguon minggu keluarga. Di hari Minggu tanggal 7 Desember 2025 di Patupa Huriata do parmingguan keluarga di Ganu parmingguan
papungo polian keluarga dohita di bagasan amplot nang pinarade ni Huriata haporluon pesta jubileo 50 tahun HKBP Tangerang Kota di tahun 2020 lalu. Pelian sada A doho sada B tapasa adorang sujamita jala peliak paduahon doho pelian keluarga tapasa tujolo dung sipul jamita. Opat pesta gotilon. Pinabotohon matu sude ruas do situawik asa boy ma nian palunason komitmen pesta gotilon na lumabakna di tanggal 21 Desember 2025. Sapusada pemubaran panitia pesta gotilon. Nah di hari Jumat tanggal 12 November 2025 nunga di patupa panitia pesta gotilon tahun 2025 B laporan pertanggungjawaban pesta gotilon 2025 jala hasil pesta na dilaporkan ima total pemasukan 1.140.740.000 total pengeluaran 231.850.810 rupiah. Total saldo penerimaan keseluruhan 186.910.110 rupiah. Saldo belum setor oleh WIK dan lain-lain 166.600.000 rupiah. Saldo yang diserahkan oleh panitia 750.310.110 rupiah. Maulate ma di pasat Huriata tusi panitia nang makalo jausa. 12 rehabilitasi auning koridor gereja. Nah di hari Jumat tanggal 12 November 2025 nunga di patupa CV Jaya Lasbe laporan pangulaon rehabilitasi auning koridor gereja. Jalan nunga serah terima be tu para tahun Huria. Maulate ma di pasat Huria di pangulaon nasida na tepat waktu. 10 tolu sumbangan cek dinding. Di jalur Huriata do sumbangan berupa 2 pel ember cat dinding siang keluarga amang situa mengelam siahan Boris Torus. Saya di pasu-pasu di Batama keluarga. 10 opat membaca surat dari kantor pusat. Sadarion Minggu 30 November 2025 tabegema surat permahanion siang kantor pusat dung sipul majaha titing. 15 piket bulanan di bulan Desember 2025 inang Bibel Pro bertauli huta urut. Angka Romawi 3 poinnya pelayanan persekutuan sada seksi sekolah minggu. A. Geladi bersih Natal sekolah minggu. Sadarion Minggu 30 November 2025 di Patupa do geladi bersih sekolah minggu maringana di gereja masuk pukul 10 WIB. B. Perayaan Natal sekolah minggu di Patupa sekolah minggu HKB Tangerang Kota pesta Natal 5 hari Sabtu 6 Desember 25 Natal kelas besar masuk pukul 10 WIB. Hari Minggu 7 Desember 2025 Natal kelas kecil masuk pukul 10 WIB. C. Ibadah sekolah minggu. Mamuka hari Minggu tanggal 7 Desember 2025 parmingguan sekolah minggu di Pasarama tu parmingguan umum. Jalan sekolah minggu ma muse songona somal di hari Minggu tanggal 10 Januari 2026. Seksi remaja. Ibadah remaja. Sadarion Minggu 30 November 2025 parminggu remaja di Pasarama tu parmingguan umum. Jala parminggu remaja dimulai di hari Minggu tanggal 2 Februari 2026. Diakonia pelayanan kasih sada ucapan selamat dan doa. Pultemer palharalo do sude ruas pasaton A selama ulang tahun hari hatu tubuh tu 70 walu halak ruas do selama ulang tahun pardonga saripeon tu 12 keluarga. Hatan di Patama dok saya di lehom matuho si subuk roham jala di pasaut nasa sakami pesalme 20 ayat 5. B tu sude ruas namar sahid saya dilihat tu hata magugo do hai pason hatan itu hata madok saya homa pamalu mau ali jahuba asatung malum hilala
Saiho mangurupiau asatung dapotan pangurupio nau aihodo pujioku. Jeremia 10 itu ayat 14. Nuaing tabigema surat Parmahanion sia kantor pusat HKBP. Kepada yang terkasih seluruh warga jemaat dan pelayan HKBP, salam dalam nama Yesus Kristus, Raja Gereja. Sebagaimana kita ketahui bahwa sejak hari Senin sampai pada hari Selasa, tanggal 24 sampai tanggal 25 November 2025, telah terjadi bencana ekologis di kota Sibolga dan Kabupaten Tapanuli Tengah berupa banjir dan tanah longsor yang datang secara bersamaan. Bencana tersebut telah mengakibatkan adanya korban meninggal dunia, kerusakan rumah-rumah penduduk dan infrastruktur. Saudara-saudara kita yang terdampak telah mengalami berbagai penderitaan akibat kehilangan anggota keluarga, tempat tinggal, dan harta benda lainnya. Menurut informasi dari Presdes HKBP Distrik 9 Sibolga, Tapanuli Tengah, Nias, warga jemaat dan pelayan HKBP juga telah ikut terdampak bencana tersebut, antara lain: 1. 4 orang warga jemaat HKBP Immanuel Rampah meninggal dunia tertimbun tanah longsor. 2. 3 unit rumah dinas HKBP Sarudik tertimbun tanah longsor. 3. Pelayan Pultamer dan warga jemaat mengungsi ke menara HKBP Pasir Bidang. 4. Gereja HKBP Sigotum terendam air. 5. Ratusan warga dan jemaat HKBP Sibolga Julu mengungsi ke Sopo Godang dan Gereja Lama karena dikhawatirkan terjadi longsor dan banjir dari aliran sungai, mengingat banyak jemaat yang tinggal di tepi sungai dan di lereng bukit. Selain itu, Presdes HKBP Distrik 1 Tapanuli Selatan Sumber juga menginformasikan bahwa 1. HKBP Huta Godang Resort Batang Toru dengan jumlah jemaat sekitar 93 kakak terdampak banjir bandang dan sudah diupayakan untuk mengungsi di rumah dinas pendeta resort dan gereja HKBP Batang Toru. 2 orang warga jemaat lebih menjadi korban meninggal dunia. 3. Dapur umum telah dibuka. Ini masih sebagian kecil dari kondisi yang kita ketahui. Masih banyak saudara-saudara kita yang lain di daerah bencana yang juga membutuhkan pertolongan kita. Karena itu marilah kita tidak saja mendoakan, tetapi juga mempersiapkan hati dan tangan kita untuk menopang penderitaan mereka. Sebagaimana Rasul Paulus berkata, bertolong-tolonglah menanggul bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Galatia 6 ayat 2. Dengan penghayatan akan firman Tuhan itu, kita berkenan untuk mengirimkan dana bantuan sukarela melalui rekening kantor pusat HKBP Beri Cabang Tarutung nomor 0099 01 00 0079 309, Bank Sumut Tarutung nomor 320 01 04 00 120, Bank Mandiri Tarutung nomor 107 00 2499 2499, BNI Capen Tarutung nomor 006125 4193. Perlu kami informasikan bahwa untuk merespon dampak bencana ekologis tersebut, maka pada hari Rabu tanggal 26 November 2025, kantor pusat HKBP melalui Biro Caritas Emergensi Departemen Diakonia telah memberangkatkan tim pelayan ke lokasi bencana untuk memulai pelayanan darurat berupa penyediaan dapur umum, sembako, selimut, pampers anak-anak, sarung, dan kebutuhan lainnya. Kiranya pelayan gereja HKBP berkenan di hadapan Tuhan dan berguna dan menopang penderitaan saudara-saudara kita yang sedang terdampak bencana itu. Atas keikhlasan hati kita memberi, kami mengucapkan terima kasih. Pia Raja Tarutung 26 November 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus HKBP,
Pendeta Dr. Peter Tinambunan, MSI. Songonima titing di mingguta sadarion, dia katiting naso di jahon nuaing, tajahama dibuka acara digital nang satu grup wea gan wek. Mula dong akan nahurang takas di panuratono doh di pajahon di titingon, tapatakas ma tu parhalado di wek tabi, manang tu sekretariat di huriata, di tiki jam kerja, sai di pasu-pasu tu hatta ma pakubasion di huriata, jala di pasu-pasu manang parhalado do ruas laho patupahon akka ulau nadengga di huria, bai sangap ni gor ni tu hatta. Horas. Tabi kema korpungan ama. Maredde mahita si bukede nomor 42 ayat sada doh turutna uhut ma tapa pungu pelean sada A sada B dohut 2.
Kami ni debata na sumurong siyan sa luhut roha. Ima mangaramoti, ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Selamat Advent madihita sa luhut na amanginang. Horas, Shalom. Hatani debata, jamita di Minggu Advent, parjolo sadarion, dihita, ima na tersurat di Panurirang Jesaya, bidudua mamukasian ayat sada, sahatu ayat 5. Hujaha madihita. Odo hatanani idani si Jesaya, anak ni si Amos, taringot tujuda dohot Jerusalem. Masa dosogot di ujung ni akaari, hot disi di paojak dolok ni bagas ni Jehovah, di pucu ni akadolok, jalahumicat sian akarubean, jadi marrongo mamatusi sude akaparbegu. Jalatorop aka bangso madapot tontusi aka namadok. Beta hita tanakohi madolok ni Jehovah, tubagas ni debata ni si Jacob. Asa diajar hontu hita aka dalanna. Jalamardalani hita di aka lapangna. Ai marharoroan sian siot dosogot patiki, jala sian Jerusalem hatani Jehovah. Jadi manguhum maibana di tonga-tonga ni aka parbegu, jala toruan na torop aka bangso. Jadi pato pahonon nasida ma, podang nasida baheng gigi, jala huzur nasida bahen akasasabi. Dang be sitahon ni bangso dopa bangso podangi, jala dang be guru honon nasida parmusuon. Betahamu ale pinopar ni si Jacob, mardalani mahita di hatiuron ni Jehovah. Ido sahatna. Adorang so hupatol has depe jami tao nak kamanginang naeng patak kason nami taringot tu namasa di tonga-tonga ni Bona Pasogit, termasuk namanginona tuaka keluarga nang huriata namasa bajir bandang alani udan natorus manorus mulai sian hari Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, masama sekitar jam adong na jam sia, adong na jam sada arianna. Banjir di Tapanuli Utara, di Tapanuli Tengah, dohot di Tapanuli Selatan. Suaksongoni nang di Provinsi Sumatera Barat, menyusul muse di Medan, dohot di Aceh. Godang dohuriata. Akasihuton Kristus, nang nasosaha porseaon dohot tita korban. Modding daktarida dope sega jabuna habis artana dang adong masuk signal alamat listrik dang buy be dihubungi mungkin siatong-atongat ta adong do keluarga tadi sadang buy ta hubungi ala sobui be
merdalan signal ala mati listrik, songoni nang akka kebutuhan sehari-hari, tarhatos habis aladang adong akses pamasukon tu inganan nahona musibai. Di bagas tabe nak penong tatangyakon dung masa dung taboto na masay tong masay tangyakon asa margugo nasida. Sian huriatta patupaut tado marpelian amplop khusus tusi di tanggal 14. Alay sebelum tanggal 14 nung ngapajolo otta manang sadia jo siak kuriatta marsugut arsinen transfer honotta tu panitia bencana alam manang emergensi ni HKBP. Baru mololobi do pe sian naroi siat tonga-tongatta di tanggal 14 kiri ponot tama muse mangihut. Ima bentuk kepedulian ni huriatta tabbani akatanyakta asa adong patu paut talanya kamang inang tu tanggal 14 tapa pungu-pungu hiam mari bagasta asa tabua di tanggal 14 di parminggota si pasahatotta mangurupi akadongatta nahona bencana alami. Ima jolo taringot tunamasa di tongani luat bona pasogita di Sumatera Utara. Noaing sahak mahita tuturpuk jamita minggu Advent sadario. Akamanginang hita napungu dison panurirang Jesaya ima sada panurirang na visioner. Dao mamereng tujolo sakap hatuaon nanang masa di tonga-tonga ni Portibion secara khusus di tonga-tonga ni bangsa Juda Israel dohot di huta Jerusalem. Ditiki masa hapor suhod do dinamanurirangi si Jesaya. Alai dada hapor suhon nama sai gabe di paheba-heba. Alai marhite nama sai di pabotohon si Jesaya do nama sasogo di Juda do di Jerusalem. Jesaya terkenal salah satu panurirang nabi yang visioner. Lapatanna mamereng na positif tujulu sakap ni debata. Positive thinking. Diturpukon di ida ibana nama sasogot di Juda doho di Jerusalem ima parporakian gabe parodame. Hape marporangi dope pada saat itu. Muruk do debata tu bangsa Israel ala masa parporangon sian Babel tu Israel gabe maporus ma Israel mangalap gogo tu bangsa Asur. Hape hala Asuron si Sobabaldo, si Sobagana-ganaan. Dang maporus tu debata. Alai berkoalisi mangalap gogo doho bangsa si Pelebegu. Tarimas ma debata. Gabe talu manasida di baen bangsa Babel. Diperbudak, ditaban. Jabu dohot akakobuna hancur termasuk Bagas Joro. Bagas Joro idola nasai kebanggahon dibanggahon nasida hancur. Di tonga-tonga ni parngoluon na songoni mamasa ro panurirang Jesaya manurirakonon. Parporakian gabe parodame. Sian parbadahian gabe si pardame. Jerusalem Juda nadi musuhian
gabe pusat pangajaran di patik dohot hata ni debata. Na dimusuhi halak manang bangso si pelebegu na somanada debata hian, gabe marroan, marsiajar, tu Jerusalem, tu bagas joro, taringot tu hata ni debata dohot patikna. Nasay manobba gana-gana akyan, gabe manobba debata Jehovah. Ima natakas naking didok di ayat 2 dohot ayat 3. Amanginang, dia manang dohonon ni turpukot tu hita. Nanaing dohonon na, unang besongon halak na pesimis na madok, eme namasak di gagatursa, bayi namasa ima niula. Akka namar pikiran songoni, akka halak namalas doi. Nasomar gira tu dia. Dang ibana manot tuhon masa depanna, alai halak namasa manot tuhon masa depanna. Anggo halak na porsea ikon ibana do manot tuhon ise ibana di adopan ni debata. Dang songon bangso Israel rona manguluhon na sida beta maporus mahita tu asorin na lao tu si. Otomatis aha na pinardebatan ni bangso Israel songo si bangso asor songo si pelibegu na sida ikon uduk tu si. Gabedang debata Jehovah be haporusan, dipuji, dipasangap. Alay nung nga di elu-eluhon, disubut rohani si pelebegu ima bangso asur. Ay kumarhite na songonido na sida asa olo mangurupi Israel mamorangi musuna. Ikon uduk tu debata ni asur. Dungi muse halak Kristen ikon optimis do jala marpakirimon. Tangadong behitara naso optimis taringot tu hapor siauta. Molo nunga tapasahat ngoluta manang tabahen tu hatta debata Jehovah natatadda di bagasan Yesus Kristus gabe debatatta na marmudu ngoluta totu ngolu ni akka na porsiai optimis. Molo tahilala nuaing dinggan lobi dinggan tuakatik kinanengro. Ido na optimis. Berpengharapan marpakirimon. Dang paluason ni debata na porsiai malgipalgip marsikor aturaparon. Alay molo masa peha porsuhoni adong sakap ni debata di balik ni penderitaan. Ima jaloon ni ganup na berpegang teguh. Ganup na porsea tu debata aha penamasa tidak pernah meninggalkan maupun menyalahkan Tuhan. Dia tetap merangkul ala debatado nasun gogo pangalu-aluan. Dang roboti hadameon. Dang roboti nang hasonangan. Na di upaya hodoi. Adong kerjasama ni akana porsea dohot akana porsea mangulahon na dengkan. Lumobi akana porsea ikon adong gayung bersambut dohot debata. Debata dohot akka na porseai rap mangulahon akka nadenggan hobbartu hata manang patik ni debata nagabe guru, nagabe ojahan, nagabe dasor di gulmit ni ngulu ni akka na porsea si ganupari.
Dang bui holan sian Tuhani. Dang madek sian langit itorsahat tu apuata pasu-pasu ni mata. Akan adengkan las niroha dame dang. Ikon na adong do di ngolu ni akan aporseai hamu baon. Manang diguari di tahun pelayanan 2025 on, laos ido tu tahun nanengro, tahun transformasi. Ada pembaharuan, perubahan. Ikon uduk tu patik manang tu hatani debata. Persoalan na olo dohita. Molo olo dohita diuluhon tu hatai, manang gabe debata, rajatta, debata namar muduhok kita, ikon uduk tu hatani debata. Nuaeng nunga sahat hita kamanginang tu minggu Advent. Advent lapatan na paimahon. Nina akka namer pengalaman paimahon om masada ulaon na membosankan. Paitehon. Molodak sa barimana paitehon olo luangan. Jadi dituntut do di minggu Advent kesetiaan, kesabaran menanti, paimahon. Aha nata paima di minggu Adventon. Mangihuton turpukon, tarpaima dohita dituhatai asa ibana gabe panguhum. Ibana gabe raja mangarajai ngolutta. Molo debata, nagabe panguhum totu tigordo uhumna. Dang mardikan, dang marnidabuhi. Alai marhasitongan. Uhum nasiat debatado nasitong. Molo uhum nasiat jolma manang siap portibion. Boy doi alani kepentingan pribadi. Dang adong sempurna alai uhum sian panguhum hakim debata ido namar hasitongan. Molo debata gabe panguhum manang mangarajai ngolutta masa mahadameon. Masa hadumaon hasonangan las niroha dohot ngulu namar hasitongan. Molo debatado panguhupta lomo nirohani debatado si ulahonotta. Gabe si pardame mahita. Molo adong siat tonga-tongatta. Siat tonga-tonga ni ganup ruas ni huriatta. Na adokyan sakap na martahi mabahen na hurang denggat tudongan na dangbe. Sumak kapinadinggan na masibahenon na. Molo adokyan sakap ni sadahalak parwa-rwa hodongan na dangbe. Alai memotivasi nama, mangalehon semangat, mangajari. Molo dang parasihian burju peduli parholong mau menolong orang lain. Ido di paima debatasi kita asa taruli hita di hasonangan nuaing nang sugut. Paimahon halak narade dang tarpodom. Dang lalap, dang marmiami. Asa di bagasan opak minggu padodoton berbeda do topik di minggu Advent. Di Advent parjoloon ima pangaradeon di haroro ni Mesias padua halihon. Buha akamang inang ngarade hita na di minggu nasalpu petongko taringot tusi moloro marsogot
Kristus padua halihon ngarade hita husukut tonon di minggu nasalpu di HKIP Immanuel Metro Permata Pagaratta spontan donasida mangalusi radia mangina bamauliate manikku ikosongonido sikap ni akana porsea unang ragu pasti rade ido nasinosoan ni turpukon nakpedi bolus akka hasusaan godang akka sitaonon unang holani di patujolo unang gabe tarpedem alani arsak ni roha alani akka sitaonon alai gabe pakeon sitaononi laho patoracon hapor seon niba managam akka nadenggan silehonon ni debata tujolo unang sai martutukian ana sitaonon tutu moloro sitaonon hilalao doi hatsit alai unang lalap di hahatsitoni sitaononi penderitaani gabe pakeoni patoracon patoguhon pakirimon niba na atoan ni debatado iba na urupan ni debatado iba di ngoluni iba alani ikot tuibana do maporus ikot tuibana do sadde honotta kita menyendengkan hidup kita kepada Tuhan apapun yang terjadi tetap setia dan gabe lao tu doluk manang berkoalisi dohot hagogo oportibi gabe tusima maporus molo tu debata hita maporus sai patudu honon na dodalan nagabe hamonangan las niroha dohot dalan nidame di ngoluta akamanginang hita na pungudison tadda naung rade hita di Advent parjoloon di haroron itu hatta namar hosopiat tu donganna mardame ma naso masih pakulingakian doho donganna amatta doho inatta dang masyattoan haha anggina hobbar jabuna donganna sapunguan masih jalangan mardame ma ido tadda naradi ikon barani mabalokon akkana solomo ni rohani de mata nasai tapikiri manang nasai naeng taulahon buang tasolukom ma lomo ni rohani de mata taparade madirita kamanginang debata marhite Yesus Kristus bongot tungolut tamang rajai hita molong atapaloas bei tabu mahita marnatal haduan Kristus lahir membawa damai mabuan haluaon ido natapai maima ro tuhata Yesus padua hali hosugut diganup akana porsea las niroha doi hatuaod doi ai ainon nahita tuhangoluan na manoktong ido pakirimota ido napatukon gogota laho mamolus ngoluon manang sadia gajang nai pehita di hasianganon mangulu tapi hiduplah optimis bersama Tuhan kita tetap bisa mampu sampai finish tulomo ni rohani di mata gabe hasianna lomo ni rohana hita taruli di hangoluan nasonang alania kamanginang rade mahita paubadiri dung tuhatta gabe raja di hita ibana ma mangatur ngolutta amen martangyang mahita mauliate Tuhan taruli hami di hatam di bohaliho hami asa rade hami paubahon diri nami sian na Solomo ni roham gabe siulahon patikmu si hangoluhon hatam ai ido lomo ni roham
Tuhan, hodo na hupai mahami mangarajay ngulu nami di minggu Advenon. Masihol kami di pangatoyommu mangarajay ngulu nami mabuan tulomo ni roham. Asa taruli dame las ni roha. Taruli olopolop. Taruli hasonangak kami. Dingulu si ganupari nang dihanguluan sogot. Tuhan romaho. Tungulu nami mangarajay roha pikiran nami. Asa saurdot haporseon nami. Dohot pabahenan nami. Pasangapon mamuji ho. Dohot mangulahon lomo ni roham. Ale Tuhan pasu-pasu nang akka pakubasion ni Huriam secara khusus di Natal nanaing patupaon nami di bulan Desember nanaing roon saitod di mima na madongani mangalehong gugu dohot paradehon roha pikiran nami asa marpuasa hami sian nasolomo ni roham solukonon nami ma dame las ni roha nasiakko ale Tuhan hutang yakko kami akadongan nami ruas ni huriam akadongan nami keluarga nang naso saha porseao dohot tami namangae namarsipal namangadungi marsitaonon ala namasa bencana alam di Sumatera bagian utara asiroham sai homa napatuguhon roha nasida marpakirimon na urupammu nasida di sitaononi buanommu tungolu na dumenggan sogot alani Tuhan unang paloas nasida madele songon halak naso marpakirimon diaka na di bagasan sitaonon ala hamatean nong jumulo marujung ngoli akka keluargana korban bencanai apulima patogu haporsiaonna akka nacacat urupi lehon hamalumon asamargogo nasida suaksongoni nang akka na kehilangan arta Tuhan patudu dalan paulak koni sogot asa toktong di bagasan habengeton nasida unang lilu manang madele nasida sai patudu madalan tu nasida dalan mangurupi marhite akka ruas ni huriam secara khusus HKBP ukap rohana mangalehon napatut marhite huriami pangurupion tu nahona bencana alami sai lehon hiras gir-gir ni roha mangalehon tu saluhut ruas ni huriam pakeom muhami ula-ulam mangurupi akan amasitaono ale Tuhan sahatuho mangulu nami di bagasan Arion jagai tod dinami paluas yang ragam nimara akka pardagingon nami sai toktong ma tod dimi mangarajay roha pikiran nami urasi sian nasa hagaleon sian nasa dosa nami be asatalup hami taruli di akka pasu-pasum marhiti anakmu Yesus Kristus martangiak kami. Amin. Marede mahita huhut papungu pilihan amplop tujolo.
tatangyakom mapeleata. Alede bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat tami masian na nilehomi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami peleanon. Pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay maroha nami marhite-hite toddim. Asa lam hutad dahami godang ni silehon-lehom mituhami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleyama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni Roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai ho do napuna mulak mahamu di bagasan dame, jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaorhon madamena tu toddim.